Hi students, Standard 5 English. Today we will do the revision of question 4 and the question 4 is letter writing. We see that how we write the letter and we see the examples of letter, that how we write the informal letter, and now we go for the format of the letter. In this video we see that how we write the informal letters. There are two types of letters, formal and informal. Formal letters is usually written for official reasons and informal letter is written to our friends or relatives. And today we see the format of informal letters, and here is the format of the letter. That first step is address of the writer. The first line is रिलेटेड टू एड्रेस ऑफ द राइटर, जो सेंडर है, जो राइटर है, उसका एड्रेस आएगा. एंड सेकंड स्टेप इज डेट, एंड द फॉर्मेट ऑफ डेट इज DDMMY, मीन्स फर्स्ट डेट, देन मंथ एंड देन ईयर. थर्ड स्टेप इज सैल्यूटेशन, मीन्स greetings, and now come the actual part of the letter, that main part, body of the letter. And the body of the letter contains three topics. First one, introduction, second, main content, and third, conclusion. It is the ending of the letter. And at the last step is yours lovingly and the writer's name. Last step also contains subscription including writer's name. So this is the format of letter. I hope you got it very well, and you have to learn this format. And now we go for one example of letter, and this is the example of one letter, informal letter. This letter is given to you, given in your textbook, page number 72. And this is the first part of the letter, that contains writer's address. Here is the address given to you: Krishna Boys Hostel, Model Public School, and Kolkata. This is the address. And the date is, after that it is the date, and the date format is DDMMYY, 10th July 2000. So this is the first and second part of the letter. And now we go for the third part, and this is the third part of the letter, that greeting, means salutation, and it contains here my dear माँ. यहाँ पे डियर और उसके बाद जिसको भी आप लेटर लिख रहे हो उसका सैल्यूटेशन आएगा, जैसे माँ या फिर डियर फ्रेंड, इस तरह से. एंड now we go for the main part of the letter. It is called body of the letter, and first para is for introduction. This is my first letter after the summer vacations. We started our classes the day after we reached the hostel. I have settled in well. This is the introduction about the writer, that what is the condition of the writer. So this is introduction, and now it comes the main content of the letter, that why we write the letter. This is the main subject of the letter, and it is called main body of the letter. We have a new teacher for clay modeling and pottery. She tells us how to make fruits and vegetables with clay. We then paint them. They look so real. This is the main part of the main content, that what we say to other, यानी what we want to say in the letter. हम क्या बताना चाहते हैं, हमने क्यों लेटर लिखा है, उसका मेन सब्जेक्ट यहाँ पे आएगा, कि उसने यहाँ पे लेटर क्यों लिखा गया है, उनके टीचर के बारे में बताते हैं राइटर की. जो मेरे जो न्यू टीचर है वो क्ले मॉडलिंग और पोटरी के लिए न्यू टीचर है, और वो हमें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स सिखाते हैं क्ले से बनाना, और हम उसको पेंट भी करते हैं, और वो एकदम रियल के जैसे लगते हैं. सो दिस इज़ द मेन पार्ट, main step of the letter. And now we go for the ending of the letter, and this is the second para of body of the letter, that we have an inter-house poetry recitation coming up in August.
I am really excited about it. It is a long poem, but we learn it together with our teacher. Next thing, the writer want to say that we have an हमारी स्कूल में एक इंटर हाउस पोइट्री रेसिटेशन है, तो उसमें हम पार्ट करेंगे और इन द अगस्त मंथ में है. एंड आई एम रियली एक्साइटेड अबाउट इट. जो राइटर है वो बहुत एक्साइटेड है. एंड इट इज़ अ लॉन्ग पोएम. जो रिसाइट करनी है वो पोएम बहुत लॉन्ग है, बट वी लर्न टुगेदर विथ आवर टीचर. हम टीचर के साथ अच्छे से लर्न करते हैं. सो दिस इज़ द सेकेंड पैरा ऑफ द मेन कंटेंट ऑफ द लेटर. And now we go for the first ending, the first paragraph of ending. And it is nice to be back in school with my friends and teachers. I remember you and Baba a lot. Give my love to grandmother and grandfather. This is the first ending that it is nice to be back in school. यानी मैं स्कूल में वापस आया हूँ तो मुझे अच्छा लग रहा है मेरे फ्रेंड्स और टीचर्स के साथ. एंड आई रिमेंबर यू एंड बाबा मीन्स ये जो लेटर है वो मम्मी को लिखा गया है. तो राइटर बताते हैं कि मैं तुमको और बाबा को बहुत मिस करता हूँ. एंड गिव माई लव टू ग्रैंड मदर एंड ग्रैंड फादर, यानी मेरे दादा और दादी को भी मेरा प्यार देना. तो इस तरह से दिस इज़ द एंडिंग, फर्स्ट एंडिंग ऑफ द लेटर. एंड नाउ वी गो फॉर कंक्लूजन. एंड दिस इज़ द क्लोजिंग ऑफ द लेटर, द लास्ट स्टेप ऑफ द लेटर, दैट डू राइट बैक सून. इट इज़ द एंडिंग. एंडिंग 2, एंडिंग 1 हमने देखा. एंडिंग 1 का पैरा हमने फर्स्ट प्रीवियस पिक्चर में देखा. एंड दिस इज़ द सेकेंड एंडिंग, दैट डू राइट बैक सून, यानी जल्दी मुझे वापस आप लेटर लिखना. एंड दिस इज़ द क्लोजिंग ऑफ लेटर, दैट इट इज़ ऑल्सो कंटेन्स सब्सक्रिप्शन, दैट योर लविंग सन. एंड द नेम ऑफ द राइटर इज़ प्रताप. सो दिस इज़ the example of letter, and it is given in your textbook page number 72. You have to read this letter very well. And this is the example of one more informal letter. Write a letter to your friend or relative in another city telling him or her about activities in your school. Here the subject of the letter is to tell the activities of the writer's school. यानी इस लेटर में आपको अपनी स्कूल एक्टिविटी के बारे में अपने फ्रेंड या फिर रिलेटिव्स को लिखना है. एंड नाउ वी स्टार्ट द फॉर्मेट, दैट द फर्स्ट वन इज़ द एड्रेस ऑफ द राइटर. 12 Malhar Bungalows, SP Road, Rajkot. This is the first step, and the second step is date, 11 September 2020. This is the date. And now we go for the salutation and the actual body of the letter. We saw address and date in previous picture, and now the third step is salutation. And this is a salutation, that dear Sonal. Here the name of a friend or the name of a relative you can mention here, dear, and after then you can write the name of your friend or the relative. Dear Sonal, I write here dear Sonal. And this is the body of the letter, that the first para is for introduction, that how are you, I hope you are fine. There, this is the introduction para, that the writer asks about health of the person whom he or she write the letter. तो उसके बारे में ये थोड़ा इन्फॉर्मेशन का होता है इंट्रोडक्शन की, आप कैसे हो, हम आई होप यू आर फाइन देयर, यानी आप वहाँ पे सकुशल होंगे. So this is the first para of the body of the letter. And now we go for the second, the main content of the letter, and this is the main subject of the letter. I am writing this letter to you to tell you about some interesting activities in our school. This is the main subject of the letter. Besides the regular studies, we have a lot of other activities during the last 2 periods every Saturday. The writer says that
In our school there are many so other activities during the last 2 periods of every Saturday. I have chosen painting and pottery. The writer chosen painting and pottery for the एक्टिविटी मीन्स दो एक्टिविटी उसने चूज़ की है, पेंटिंग और पोटरी, जिसमें वो पार्ट करते हैं. So this is the first para of the main content, and now we go for second para, that such activities are great fun. We enjoy these activities much. मीन्स ऐसी एक्टिविटीज़ जो है वो हम खूब बहुत एंजॉय करते हैं और हमें इसमें बहुत मज़ा आता है. And now we go for the third paragraph, and this is the first ending of the letter, that do you have such activities in your school? Do write to me about it. मीन्स क्या आपके स्कूल में ऐसी एक्टिविटीज़ होती है, तो मुझे भी ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में आप लिखना. सो दिस इज़ द फर्स्ट ending, and now we go for conclusion of this letter. And this is the second ending, means subscription and closing of the letter, that your loving cousin. Here the name of the writer is Meera. So this is the conclusion and closing of the letter. I hope you understood the format and the content of the letter very well. Thank you.